Hvað einkennir góð samskipti á vinnustað og hvernig vinnustaða menning félag kvenna í atvinnulífinu á Suðurnesjum stóð fyrir erindi vinnustaða menningu? Steinunn Snorradóttir félagi FKA Suðurnes lærður grunnskólakennari og hefur lokið meistaranámi í náms- og starfsráðgjöf. Hún vann í Heiðarskóla í Reykjanesbæ í 10 ár, fyrst sem náms- og starfsráðgjafi og síðar sem deildarstjóri. Nú vinnur hún sem námsbrautarstjóri flugverndarbrautar hjá Isavia. Á kynningu FKA Suðurnes sagði hún frá verkefni sem Isavia vinnur nú að vinnustaða menningu, þar sem hegðun búið að skipta upp í 3 flokka. Steinunn, vinnustaða menning, þú nýbúin að halda erindi hérna hjá félagi kvenna í atvinnulífinu á Suðurnesjum sem að þú reyndar líka í því félagi. Hvað getur þú svona sagt okkur vinnustaða menningu? Hvað ég ekki að sjá fyrir mér að þetta hafi verið eitthvað stórt atriði í atvinnulífinu fyrir 10-20 ára síðan? Það? Sem betur fer, þá hefur nú margt breyst og já, auðvitað vinnustaða menning gengur náttúrulega bara út af það hvernig samskipti við erum að eiga við hvert annað. Og sama hvort að það í atvinnulífinu heima eða í tómstundunum okkar, þá skiptir máli hvernig samskiptin eru okkar á milli. Og já, við erum svolítið að ræða það. Hvernig getum við átt sem best samskipti í vinnunni og tala saman og haft sama skilning á hlutunum og rætt hlutinu þá uppbyggilegan máta. Hvað myndirðu segja að þetta væri svona, þetta jafnvel vandamál víða í fyrirtækjum og stofnunum á Íslandi? Að það sé ekki nógu góð vinnustaða menning, ekki nógu mikil samvinna? Sko, nú þekki ég kannski ekki fyrirtæki almennt á Íslandi, en ég held að alveg sama hvert við förum, við getum alltaf gert eitthvað betur. Þannig að, já, ég held að getum alltaf grætt á þessu. En hver eru helstu atriðin? Þú á þessu erindi sem við sóttum nú, þá ert að tala fas og framkomu, augnsamband, góð ráð í samskiptum, alveg fullt af mjög góðum ábendingum. Hvað, getur þú nefnt okkur nokkur? Já, þetta gengur náttúrulega helst út á það að við séum að skoða okkur sjálf. Það er náttúrulega eina manneskjan sem við getum borið ábyrgð á. Þannig að þetta gengur út á það, hvað get ég gert til þess að stuðla að góðum samskiptum við þá sem að ég að vinna með og í kringum. Þannig að við erum svolítið í naflaskoðun og þetta náttúrulega fyrst og fremst bara með traustið, hvernig traustið á milli fólks og hvernig getum við eflt það og svo náttúrulega hvernig við tölum við hvort annað. Þannig að það séu allir jafnir og geti tala við hvort annað á jafningja grundvelli og allir fái að koma sínum skoðunum á framfæri. Hlustun og sína áhuga. Já, algjörlega. Já. Þú sýndir á í þínu erindi að þú skiptir þessu niður í 3 flokka og sem sagt hegðun og þetta hafið þið verið að gera á þínu vinnustað sem Isavia á Keflavíkurflugvelli í flugstöðinni. Já. Getur þú sagt okkur eitthvað meira frá þessu? Hvernig þið gerðu þetta? Já, það náttúrulega bara rannsóknir á bak við þetta sem að við erum að fara eftir og það búið að skipta samskiptum eða svona samskiptaminstrum í 3 flokka. Það þessi drottnandi menning þar sem að fólk svolítið að sýna hver ræður og með svolítið svona power og svo það þá þeir sem eru svona hörfandi ekki kannski alltaf til í að segja sína skoðun og frekar fara svona tilbaka og svo þá hins vegar þessi uppbyggjandi menning sem að við viljum helst vera í, þar sem að við getum talað við hvort annað og við getum sagt skoðanir án þess að særa eða meiða og allir séu jafnir. Hvernig hefur þetta gengið hjá ykkur? Þetta stór vinnustaður. Já, þetta stór vinnustaður og það náttúrulega 800 manns sem að taka þátt í þessu verkefni og það náttúrulega heljarinnar batteri að halda utan það. Þetta hefur gengið mjög vel og það var alveg skýrt frá upphafi að það þyrfti að byrja á efsta laginu, þannig að forstjóri og framkvæmdastjóri og allt efsta lagi, það byrjaði á að fara í þessa vinnu. Þetta voru sem sagt bara vinnustofur. Fyrst var gerð könnun hvernig vinnustaðamenningin var í upphafi fyrir 1,5 ári síðan og svo hvert við vildum fara og það byrjaði á því að það var
efsta lagi var tekið og það var bara farið í vinnustofur og bara þjálfun og naflaskoðun, hvað við getum gert. Allir sem eru framkvæmdastjórar og forstjóri fengu svona niðurstöður, fóru í svona skoðanakönnun á hvernig þeir væru í samskiptum, þá þurftu þeir að meta sjálfan sig og þeir þurftu að fá aðra, kannski 10 til 12 einstaklingar sem eru í kringu það til þess að meta og þetta var heillangur spurningalisti að fara í gegnum og svo fenguðu niðurstöðuna, bæði hvernig fólk var að sjá sig sjálft og svo þá hvernig hinir voru að sjá samskiptamynstri hjá fólki. Þannig að þetta gengur náttúrulega fyrst og fremst út á naflaskoðun, þannig að við erum að skoða hvað við getum gert, hvað ég get gert til þess að verða betri í samskiptum. Þú nefndir í erindinu að forstjórinn ykkar, að hann hafi gengið þarna fremstur í flokki að stoppa jafnvel fund þar sem að það vantaði kannski aðeins að eins og þú nefndir bara að taka öndun, það hjálpaði til. Já, auðvitað náttúrulega hjálpar það til að Sveinbjörn sem er forstjóri fyrirtækisins, hann gengur á undan með mjög góðu fordæmi og hann hefur verið ótrúlega virkur og flottur þáttakandi í þessu og einmitt verið á fundi, þú veist, einmitt stoppa fund, að bara, heyrðu, við gleymdum hérna aðeins að því að við reynum að byrja fundi þannig að við erum svolítið svona jartengjum með okkur, ýmist að þá kannski tökum við létta öndun eða við förum svona létta hringum það hvernig við erum stemd í dag. Þannig að já, sem betur fer þá hefur, og ekki bara hann heldur framkvæmdastjórar gengið á undan með mjög góðu fordæmi. Er það gott að taka öndun bara í upphafi funda og svona bara eins og þú segir að jartengja sig? Hefur það reynst vel? Já, það er það. Og við náttúrulega sem mér finnst jóga mjög skemmtilegt og þeir sem fara í jóga líður öllum vel á eftir og maður er svona slakur og maður er jartengdur og maður skilur svona eftir fyrir utan fundin þar sem á ekki vera með mann á fundinum. Þannig að já, öndun er mjög góð og það er náttúrulega alltaf ef manni líður ekki nógu vel þá fer maður í þessa grunnöndun. Þannig að það er mjög gott að taka djúp öndun aðeins til þess að jafna sig og líkaminn fái það súrefni sem maður þarf og þá vinnur heilinn betur. Geturðu sagt okkur eitthvað svona hverja voru helstu niðurstöðuna hjá ykkur? Þú veist, á þess að vera nefna einhverja persónu og leikendur. Hvað leiddi þessi svona könnun ykkar í ljós? Var hægt að bæta vinnustaðamenninguna talsvert hjá ykkur? Það er alltaf hægt að bæta. Ég held að alveg sama hversu góð vinnustaðamenningin er, það er alltaf hægt að gera eitthvað betur. Já, sko, þessi könnun var gerð fyrir 1,5 ári síðan og niðurstöðurnar voru þannig að jú, það var svolítið svona drottnandi menningu og svo eins líka þeir sem eru svona að hörfa tilbaka og þora ekki að segja og við viljum fara meira í þessa uppbyggjandi menningu og það hefur svo sem ekki verið gerð könnun aftur en er fyrirhuguð á þessu ári þannig að það verður gaman að sjá niðurstöðurnar en okkar tilfinning er tvímælalaust sú að þetta er að hafa góð áhrif og fólk er að virkilega vanda sig. Þannig að það hefur komið upp hjá ykkur að þú ert með dæmi það að fundur hafi gengið illa því að andinn var ekki nógu góður á fundinum. Það var núningur og menn eru búin með fundin, fólk er búin með fundin og segir þetta og einhver segir bara við þurfum bara að halda hana fund aftur. Þú tókst svona dæmi? Já, einmitt og ég svo sem var ekki sjálf á þessu fundin, ég hef heyrt af svona dæmi að það sem að fundur gekk ekki nógu vel að einn starfsmaður hafði samband við hann og sagði, heyrðu þetta var bara ekki alveg að ganga nógu vel hjá okkur. Ef við ekki bara taka hana fund aftur, ef við ekki bara byrja upp á nýtt og bara gerum þetta aftur og sem að var gert og gekk þá mun betur. Þannig að svona, ef við tökum þetta aðeins saman svona í lokin, hvað er þá svona, það er þessi, þið eru að tala að bæta samskiptin sem að leiði til betri samvinnu og árangus auðvitað, þannig að þetta eru bara öll þessi svona grunngildi sem að flestir eiga að temja sér, hlusta og vera góður og allt þetta dæmi. Já. Það ekki, þú veist þetta. Jú, algjörlega og sjálfsögðu snýst þetta fyrst og fremst traust. Þannig að við getum treyst hvert öðru og á þann hátt að ég þori að segja það sem
að mér liggur á hjarta og mína skoðanir og við séum þá að fá það bestu niðurstöðu sem að við mögulega getum í hverju einu verkefni. En ef ég kem á fundin og fúll og óánægður með þetta, hvernig búið að ganga og svona, já, pínu leiðinlegur getur við bara sagt, eða erfiður kannski frekar. Þegar maður kemur svona inn með svona erfiðleika getur við sagt, það þarf að takla það. Hvernig best að gera það? Já, og það það sem er svo flott í þessari menningarvegferð sem við erum, að það búið að gefa okkur leyfi til þess að geta rætt við hvort annað og sagt, heyrðu, nú erum við aðeins kannski komin út af beinubrautinni sem við viljum vera á. Við skulum aðeins beygja inn á hana aftur. Þannig að það búið að gefa starfsfólkinu svona tækifæri og sammælast það. Við ætlum öll að gera okkar besta. Þannig að ef einhver að mistiga sig, og við erum öll mannleg, þannig að við mistigum okkur öll einhver tíman, að þá erum við að hjálpa hvert öðru að fara aftur inn á beinubrautina. 1, 2, jafnvel 3 orð sem að þú getur sagt okkur á lokum, sem svona lykilorð fyrir góð samskipti. Það að sjálfsögðu traust og heiðarleiki gagnvart bæði sjálfum sér og öðrum. Þannig að ég held að það sé númer 1, 2 og 3. Og gleðin, þú nefndir hana. Og gleðin að sjálfsögðu. Það náttúrulega við verjum svo ótrúlega miklu tíma í vinnunni. Þannig að ef það ekki gaman í vinnunni, þá eigum við kannski ekki sérstaklega spennandi daga. Þannig að já, gleðin náttúrulega númer 1, 2 og 3. Þannig að þetta allavega var mjög gott innlegg hérna hjá Ísavia ykkur og sem sagt hefur verið jákvæð, hefur verið jákvætt í starfinu ykkar. Já, algjörlega, og eins og ég segi, þó að það hafi ekki verið gerð könnun, að þá það okkar tilfinning og við finnum það virkilega, það breyting og fólk að vanda sig og það kannski að taka fyrir eitthvað ákveðið viðfangsefni sem að það, eða áherslu atriði sem það vill bæta sig í þennan mánuðinn og þá virkilega að vanda sig þar og fær kannski næsta mann til hliðina á sér að svona vera pínu klappstýra og hrósa manni þá fyrir að benda manni á hvernig manni að ganga í því sem maður að æfa sig í akkurat þá stundina. Erum við Íslendingar nógu duglegir að hrósa? Ég veit það ekki alveg. Ég held að við breyst mikið. Já, ég held það. Ég held að það hafi breyst gríðarlega mikið síðustu ár. Ég held að til dæmis foreldrar okkar voru ekki mikið að hrósa eða var hrósað hvort sem voru vinnustæði eða annar staðar en jú, ég held það, virkilega, það sé að breytast og það líka eitt af því sem í þessari menningarvegferð að við eigum að vera að hrósa hvort öðru og ekki þá bara að segja flott vel gert, heldur við þá að nefna hvað við erum að hrósa fyrir. Virkilega að benda á hvað það var sem þú gerði gott.